Ukioq 2024 angutit inersimassutillu piluani arsaannermi futsalimi pissartanngorniunnerat tassa erniinnannguaq aallartissasoq malinnaaffigissallugu maani Maniitsup timersortarfianinngaanniit piareerpugut. Aappaluttunik kiatillit SAK Sisimiuninngaanneersoq. Tassa takisuut kiataat, takisuuttanilli kiataat ilisaritinneqareersut aajuku B-67 arsartussai ilisaritinneqarput. Tassalu nalunaaqutaq marlunut ukioq manna angutit inersimasut pissartanngorniunnerani unammineq siulleq aallartissinnaanngorumaarpoq. Aajuku B-67 arsartui maani tassa ilisaritinneqarput. Siullermik SAK-p arsartui kikkuussanersut takoqqaalaariarutsigit. Målimiittut Brian Christiansen aamma Peter Berthelsen. Taavalu navalissimallutik arsartut Angutinnguaq Filemonsen, Gustav Föhr, Malik Olsen, Milan Kreutzmann, Angutinnguaq Carlsen, Mikisul Kleist, Jonathan Madsen, Nicky Biilmann, Hans Karl Olsen, Enos Christoffer Uttuaq, Krillaq inuusuttoq. Taavalu sungiusaasorivaat Hans Karl Olsen. Taava B-67-ip arsartui tassa målimiittuupput Aqqaluaq Eivind Møller Lund aamma Henning Bayeri, taavalu avalassimasuullutik arsartuusussat Angutivik Gundel Kolding, Patrick Frederiksen, Søren Kreutzmann, Inutsiaq Davidsen, William Gantorn, Malik Pedersen, Nicky Brønlund, Hans Ole Kleist, Carsten Møller Andersen, Ras Egede Abelsen, Philip Holmene, Nick Reimer, Henning Bayeri, tassa taama målimiittuussutaareerparput, kiisalu Gert Skifte, sungiusaasorivaat Timo Holm Jensen, ikiortigalugit René Olsen aamma Lori Svane. Uani unamminermi aqutsisuussapput Angerla Poulsen aamma Hans Miki Geisler, taavalu pingajuattut arriiup eqqaani paarlatsaasarfimminnik nakkutilliisuussaaq Nikkulaannguaq Lyberth. Aakakkua tungujortunik kiatillit B-67 Nuumminngaanneersut tassa nilliaqatigiissillutik maanna piareerput, taakkulu piareersarneranni anføreriusut maannakkut makitsissallutik piareerput. Hans Karl Olsen aamma Patrick Frederiksen maannakkut makitsisinneqarput kikkut aallarteqqaartuusussaanerat pillugu. Tassa unammisaqattaarnerit ullumikkut aallartipput, una pulje siulliullugu malinnaaffigileqaarput B-67 SAK, taakku aamma puljeqatigivaat N-85 Narsaminngaanneersoq kiisalu Young Guns Futsal Nuumminngaanneersoq. Puljep aappaaniipput Aqissiaq Maniitsoq, Nagdlunguaq Ilulissat, I-69 Ilulissat kiisalu IT-79 Nuuk. Taava tassa puljeni unammisaqattaareerunik siullertut aappaattullu inissittut semifinalinut annguppumaarput, taavalu nummer 3-tut 4-tullu inissittut inissinniunnermut appasinnerusunut ingerlaqqikkumaarput, 5-6-inngorniunneq aamma 7-8-nngorniunneq taakku unammeqataaffigiumaarpaat, taakkuli pitinnagit aamma ukua semifinalertut assigalugit ukua appasinnerusunik inissinniuttussat krydskampinik taasagaannik aamma unammeqqaarlutik kikkut sorlermi unammisuujumaarnerat inissikkumaarpaat. Tassa SAK siulliulluni aallartinniarpoq, takanna arsamik aallartitsisuussalluni piareeqqavoq Mikisulu Kleist. Taassumalu isersimaqaaqatigissavai Angutinnguaq Carlsen nummer 7-imik kiatilik, nummer 9-mik kiatilik Jonathan Madsen. Kiisalu kinguarsimaarnerulluni Qillaq inuusuttoq inissisimavoq, taavalu målini isersimaqqaartuulluni Peter Berthelsen. B-67-ip uani unamminermi isersimaqqaartitai Aqqaluaq Eivind Møller Lund maannakkut arsamik attuitsiartoq isersimaqqaartunut ilaavoq, aammalu Philip Holmene isersimaqqaarpoq, Søren Kreutzmann, Carsten Møller Andersen kiisalu Patrick Frederiksen B-67-iminngaanniit isersimaqqaartuupput. Aanalu isertitseriarnissamut periarfissarsiupput. Tassalu sekundit 25 ingerlareeginnarput B-67-ip isertitaa siulleq iserpoq. SAK maannakkut periarfissarsiorniarpoq, kisianni unammineq aallartiinnavittorli B-67-ip arsartuisa SAK-p arsartui qanittuararsuullugit paasisaqattaalereerpaat taamaasillutik tamasassaarutsinnissaat anguniarlugu maannakkut B-67 tassa periarfissarsiornialerpoq. Carsten Møller Andersen, Patrick Frederiksen, Søren Kreutzmannimut tunniuteriakkit qutsinaramiuk, taamaattumik sinaaniit SAK arsamik aallartitsissanngorpoq. Philip Holmen isertitseriarpoq, Peter Berthelsenillu taanna arsaq maannakkut qularnaatsumik tigoreerpaa. SAK maannakkut periarfissarsiorniarpoq. Arsarli sinaanut animmat sinaaniit B-67 arsamik aallartitsisussalluni. Tassa sekundit 25 ingerlareeginnartut B-67-ip isertitaa siulleq isertinneqarnikuuvoq. Mikki Brønlund maannakkut isertinneqarpoq B-67-ip arsartuini, målimiittuat siuaqataalluni Aqqaluaq Møller Lund isertitseriaraluarpoq, teqeqquaniilli B-67 arsamik aallartitsissaaq. Maannakkullu aamma B-67-ermiuni isertinneqarpoq Gert Skifte. Taassumalu teqeqquanut arsaq inississinnarlugu maannakkut aallartissallugu piareerpoq. Unammineq tulleq nalunaaqutaq sisamanut aallartittussaavoq, N-85 aamma Young Guns Futsal tassani unammissallutik, taakku piareerpata pisortatigoortumik ukioq manna pissartanngorniunneq ammaanersiorneqarumaarpoq. Unammisaqattaarnerillu nalunaaqutaq arfineq-marlunut ingerlaqqissallutik. Tassa SAK arsamik tigusiniariartoq, B-67-ip arsartuisa arlallit arsamik tigusisinnaasut ingerlatsisuusorlu tikipallattarpaat, maaniit teqeqquaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Nicky Biilmann kingumut Peter Berthelsenimut, Peter Berthelsen aamma isertitseriarsinnaasarpoq. Isimmitsillaqqittarami. SAK maannakkut periarfissarsiorniarpoq. Arsartut arlallit aamma ingerlatiinnaavik B-67-ip arsartuini maannakkut taarserneqarput. Tassa Inutsiaq Davidsen. Malik Pedersen, kiisalu Angutivik Guntit Kolding maannakkut B-67-ermiuni isersimapput, maannakkut arsamik sinaaniit aallartitsilersoq William Gantzhorn ilagalugu. William Gantzhorn målip napasuat eqquinnarlugu isertitseriaraluarpoq iluatsinngilaarlugu. Tassa eqqaasinnaavarput William Gantzhorn Danmarkip nunanut allanut unammisartuini futsalimi unammisartuummat alutornarluinnarporlu decembarip qaammataani Baltic Nordic Cup Danmarkimi Hjørringimi pimmut Kalaallit Nunaat aamma Danmark unammimmata William Gantzhorn Danmark sinnerlugu unammeqataammat unamminermilu tassani aamma isertitsilluni. Inutsiaq Davidsen periarfissarsiorpoq siumut Malik Pedersenimut tunniuteriarniagaa SAK-miunit siulliuffigineqarluni. Peter Berthelsen. Siumut tunniuteriakkaminik iluatsitsinngimmat sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Malik Pedersen takanna piareerpoq. Sakkortuumik Angutivik Guntil Kolding eqqoreerlugu arsaq sinaatungaanut anisoq SAK aallartitsigutinneqarpoq. Minutsit sisamassaat maannakkut ingerlavoq. Kisianni tassa futsalimi malinnaasut aamma ilisimassaajunnarsivai arsaq sinaanut anigaangat nalunaaqutaq tamatigut unitsinneqartarpoq, imaluunniit suatungaanut anigaangat nalunaaqutaq tamatigut unitsinneqartarpoq. Sekundit 25 ingerlareeginnartut B-67 isertitsinikuuvoq. Aqqaluaq Eivind Møller Lund siumoorunermini iluatsitsinngitsoq Peter Berthelsenip siumut tunniuterippaa Carsten Møller Andersen, Patrick Frederiksenimut. Tassalu B-67 aappassaa maannakkut isertitsivoq. Tassami minutsit sisamat sinnilaarlugit ingerlareeginnartut B-67 maannakkut arlaannik isertitsereerpoq, taamalu SAK Gustav Fehr isertitseriarnissaminut periarfissarsilluaraluarpoq iluatsinnaguli. Nick Reimer periarfissarsiorpoq Carsten Møller Andersenimut tunniullugu. Mikilu Kleistip sinaatungaanut anisikkaa. B-67 arsamik maannakkut sinaaniit aallartitsissaaq, Carsten Møller Andersen takanna piareerpoq. Søren Kreutzmann, Nick Reimer. Iluatsinngilaarlugu Patrick Frederiksen isertitseriarnissamut periarfissarsiorpoq. Aammalu Carsten Møller Andersen maannakkut isertitsivoq. Minutsit sisamat sinnilaarlugit ingerlareeginnartut. B-67 træner siuartillugu nummer 9, Carsten Møller Andersen, isertitsivoq. Tassa B-67-ip arsaq tigumminngikkaangamiuk SAK-mi arsartut arlallit paarasarpaat arsamik ingerlatsisuusoq aammalu tunisassanngorsinnaasut tikipallattarlugit taamaasillutillu aamma tunniusseriarniartoq akunersersorluarlugu tunniuteriagaat arlallit iluatsinngitsoortittareerpaat maanna unamminermi siullermi immikkoortup siulliup ingerlanerani. Carsten Møller Andersen maannakkut målimiittortik siuaqatigalugu B-67-ermiut maannakkut periarfissarsiorput. Nick Reimer Søren Kreutzmannimut, Peter Berthelsenip una asserluarpaa Søren Kreutzmannip isertitseriaraluarnera, sinaaniilli B-67 arsamik aallartitseqqissaaq. Arsaq SAK-miunit attoqqinneqarsimavoq, taamaattumillu sinaaniit teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitseqqissaaq. Nick Reimer piareerpoq Carsten Møller Andersenimut. Tassa inuttai qanittuararsuullugit paaringamikkit, taamaattumik B-67 SAK-p arsamik ingerlatsiniarnerani akornusersuilluartorujussuuvoq. Nick Brønlund. U-67-ip iluatsingajalluinnaqqissaarpaa. Hans Ole Kleist maannakkut aamma isertitseriaqqikkaluarpoq kisiannili målit uniungaatsiaqalugit. Hans Ole Kleist takanna piareerpoq. Aqqaluaq Eivind Møller Lundimut tunniullugu. Iserteriarsinnaavaa. Saatungaaniit Mikki Brønlund periarfissarsinneqangajappoq. Peter Berthelsen isertitsivoq. Tassalu minutsit tallimat arfinilingajaat ingerlareersut SAK-p ukioq manna futsalimi pissartanngorniunnermi isertitaa siulleq isertinneqarpoq. Takussavarput tamanna qanoq SAK-p qiiallaatigiiumaarneraa. Tassa siusikkami assut B-67-ip isertitaa siulleq. Sekundit 25 ingerlareeginnartut. Hans Ole Kleist. Tunniuteriarniakkaminik iluatsitsinngitsoq. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Isuanut anisimavoq. Taamaattumik Peter Berthelsenip siumut tunniuppaa. Tunniuteriakkili iluatsippallaarnagu. Jonathan Madsenimut tunniuteriarniarneqartoq. SAK-p iluatsinngimmagu sinaatigut animmat William Ganton takanna kiamukanneq Inutsiaq Davidsenimut tunniullugu. Angutivik Gundel Kolding, William Ganton. Iserteriaraluarpaa taannali Peter Berthelsenip piareersimaffigilluarpaa. Tassa minutsit arfinillit sinnilaarlugit ingerlareeginnartut. William Gantonip B-67-ip isertitaasa sisamaat isertippaa. Tassa unammineq aallartimmalli SAK arsamik tigusiniariartoq. B-67-ip arsartuisa tikipallattarpaat. Inutsiaq Davidsen aamma isertitsivoq. Taamaasilluni B-67 tallimaraarpoq. Målimiittuusoq Peter Berthelsen periarfissinnagu. Team timeout, SAK-miuninngaanniit piumasarineqarpoq. Tassami muminnissamut suli minutsit 13-it ingerlasussaapput maannalu tallimaraarfigitereerlutik namminneq ataatsimik isertitsillutik aallartinnerminni iluarsiniagassaqarput. Aammalu taamatut oqaloqatigiittoqarnera iluatsillugu dommeriusup takanna Moritaani nakkutilliisertik Nikolaj Lyberth peqatigalugu Angerla Poulsen aamma Hans Miki Geisler dommeriusut oqaloqatigiipput. Oqaloqatigiinnissamut minutsit piffissaliunneqartoq taamaasilluni naammassimmat unammineq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Qeqqaniit SAK arsamik aallartitsissaaq, Milan Kreutzmann takanna arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Timeoutimik katiarnermi Inutsiaq Davidsen, B-67-inngaanniit isertitsivoq. 5-1, B-67-imut. Tamatumuuna siusissukkut B-67-ip arsamik ingerlatsiniarnera SAK akornusarpaa. Malik Pedersen maannakkut periarfissarsiorpoq. Taannali Peter Berthelsenip siulliuffigivaa Inutsiaq Davidsen. Mikisuluk isertitseriartoq, arsaq utersaartoq, SAK-p iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. William Gantzhorn maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Sakkortungaatsiartorsuarmik iserteriaraluarpaa taannali Peter Berthelsenip aamma piareersimaffigilluarpaa. SAK maannakkut periarfissarsiorpoq. Inutsiaq Davidsenimilli arsaarneqarlutik. Aamma isertitseriarnissaminut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Angutivik Guntil Kolding maannakkut periarfissarsiorpoq. William Gantzhorn. Malik Pedersen. Arpatasseriarneqartoq Maliup iluatsingajalluinnaqqissaarpaa aamma. Angutivik maannakkut iliminik tunisassarsiorpoq. Tassa minutsit qulingiluat sinnilaarlugit ingerlareerput unamminerup aallartinneraniit B-67 tallimaraarpoq SAK ataaseraartoq. Aqqaluaq Eivind Møller Lund maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Philip Holmenip arsaq anisereeraa. Sinaaniit SAK-p arsamik aallartitsinni iluatsinngilaa. Carsten Møller Andersen. Søren Kreutzmannimut. Søren Kreutzmannip kingulliulluni arsaq anitinnagu attorsimavaa. Taamaattumik SAK sinaaniit aallartitsiussalluni. Peter Berthelsen siumorigaluarpoq iliminilli tunisaqanngilaq. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Philip Holmene. Siulliuffigissavaa Søren Kreutzmannip. Qulaatilaannguarlugit sakkortunngitsumik isertippaa. Taamaasilluni B-67 arfinilissaa isertitsivoq. Minutsit qulingiluinnaqqinnnaat ingerlareersut unamminerup aallartinneraniit. Tassa eqqaasinnaavarput futsalimi angutit inersimasut pissartanngorniunnerat siullerpaaq. Maani Maniitsup timersortarfiani pinikuuvoq. Tassalu taamanerniit maani Maniitsumi pissartanngorniunneq inersimasut angutit unamminerat pinikuunngitsoq maannakkut tassa Maniitsup timersortarfiani aallarteqqippoq. Timersoqatigiiffik Aqissiaq aaqqissuisoralugu. Siumut tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngilaq, taamaattumillu sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Søren Kreutzmann takanna piareerpoq. Kingumut Philip Holmenimut. Tassa arsaattartut arlalissuupput aamma maani Maniitsumi aallartillutik. Aamma maani sungiusartarnermikkut pikkorissilluartut taagunalu ilaat Philip Holmen. B-67 arfineq-marloraartillugu isertitsisoq. Aamma Søren Kreutzmann maani Maniitsumi inunngorlunilu aalliartorpoq. Siornatigut Kaassassummi Philip Holmen peqatigalugu unammisartuunikuullutik. Peter Berthelsen. Tassa SAK-p målimiittunik ilanngullugu maannakkut siuarluni periarfissarsiorniarpoq. Peter Berthelsen. Inissaqarluaraangamik sakkortujaamik isertitseriarsinnaasarpoq. Kisiannili arsaq annaaniariarlugu inissikkiartupallartartussaassaaq. Minutsit qulingiluat inulaarlugit amigaataapput, unamminermi minutsit 20 siulliit piffissaliunneqartut naammassinissaannut. Hans Ole Kleist. Isertitsinngitsuutsiareersoq. B-67 maannakkut isertitseqqippoq. Tamuuna, tamatumuuna isertitsisoralugu. Ras Ikila Abelsen isertitsisoralugu. Taamatut ingerlaannassappata soorluuna uani unamminermi målerpaalussuit isaatinneqarniartut. B-67 arsartui arlallit kioqqortorujussuanngillat, taamaattorli inersimasunik nunani tallimat unammisartuni futsalimi peqataasalereerlutik. Mikki Brønlund. Siumut Hans Ole Kleistimut. Hans Olep tunniuteriaraa iluatsinneqanngitsoq. Peter Berthelsen. Siumoriarnermini iluatsitsinngilaq. Kisianni B-67-ermiut kingulliullutik arsaq qanitinnagu attorsimammassuk teqeqquaniit SAK aallartitsivoq. Hans Ole Kleist maannakkut. Aatsaaginnaq isertitsisumut Ras Ikila Abelsenimut tunniuteriakkit iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Tassalu SAK maannakkut aappassaa isertitsivoq. Kia kingulliulluni arsaq attornera takoqqissaanngilarput, kisianni tassa SAK aappassaa isertitsivoq. Tassa unammisaqattaarnerit arfininngornerup tungaanut ingerlasussaapput. Taava sisamanngorpat unamminngikkallartussaapput, taava tallimanngorpat inissinniunnissanut semifinale taavalu inissinniunnernut appasinnerusunut krydskampit piumaarput. Taavalu arfininngorpat tassa inissinniunnerit piumaarlutik. Uku unammisut piareerpata nalunaaqutaq sisamanut N-85 Narsaq aamma Young Guns Futsal Nuuk unammiumaarput. William Gansson periarfissarsiorpoq, kingumukanneq. Angutivik Guntel Koldingimut tunniullugu. William Gansson. Malik Pedersenimut. Inutsiaq Davidsen. Tassa aamma Inutsiaq ukioqqortorujussuanngikkaluarluni aammalumi Malik Pedersen aatsaarluinnaq arsamik ingerlatsisoq inersimasuunik nunani tassani unammisartuni peqataasalereerput ukiorli Nordic Baltic Cup Danmarkimi pimmata nunarput sinnerlugu unammiartoqataallutik. William Ganton. Arsamik ingerlatsiniarnermini iluatsitsinngitsoq SAK sinaaniit maannakkut aallartitsivoq. Miki Sulu Kleist siumulaannguaq tunniullugu Angutinnguaq Carlsenimut. Angutinnguaq suli periarfissarsiorniarpoq. Isertitseriarnissamut periarfissangaatsiarsuaq. Aqqaluaq Eivind Møllerlundip asserlualaavippaa. Minutsit arfineq-marluinnaapput muminnissamut. Malik Pedersen. Periarfissarsiorpoq aammalumi iluatsillugu. Taamaalillunilu B-67 qulingiluarpoq, SAK maannamut marloraartoq. Assut arsalerillaqqippoq. Arsarlu inissilluaannarlugu isertillugu. B-67 qulingiluaartillugu. Markus Pedersen isertitsisuuvoq. William Gantonip iserteriaraa Peter Berthelsenip asserluareerlugu maannakkut SAK tunioraanerminik aallartitseqqippoq. Angutinnguaq Carlsen maannakkut siumulaannguaq Malik Olsenimut. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Peter Berthelsen isertitseraluarpoq aamma arsaq qeqqulluataraluarpaa kisianni målip toqaarpiarnagit. Minutsit tallimat sinnilaarlugit tassa amigaataapput muminnissamut. Nick Reimer maannakkut isertinneqarpoq, taamatut taarlu Søren Kreutzmann. Tassa B-67 ukioq manna aamma paarlatsissamaateqarluarluni unammersuarnermi futsalimi peqataavoq. Arsaq sinaanut anisimavoq B-67 aallartitsiussalluni. Aqqaluaq Eivind Møllerlund maannakkut periarfissarsiorpoq Nick Reimerimut tunniullugu. Philip Holmene. SAK periarfissarsiorpoq, Jonathan Madsen arsamik ingerlatsiniartoq. B-67 arsartuinik tassarneqarpoq, taassuma kingulliulluni arsaq attorsimammagu Søren Kreutzmann takanna sinaaniit arsamik aallartitsereerpoq. Carsten Møller Andersen, Philip Holmene. Carsten Møller Andersenimit arsaarluarneqarpoq, aammali taanna arsaaqqinneqarluni, taamaattorli SAK-meersup Qillaq inuusuttup kingulliulluni arsaq attormagu sinaaniit B-67 aallartitsisuutinneqarpoq. Tassa unammersuaqataasut amerlanerpaartaat aamma Maniitsamut apuutereernikuupput, ualilluarneranili aatsaat I-69 Ilulissaninngaanneersoq apuuttussaassalluni, aammalu dommeriusussat allat, tassami arnat futsalimi unammersuarnerat ippassaq Ilulissani aatsaat naammassivoq. Timersoqatigiiffik Nuuk ukiut pingasut tulleriisillugit pissartanngortuulluni, tassanilu dommeriusut arlallit aamma angutini inersimasuni dommeriusussarasut Ualeru aatsaat maanga Maniitsamut apuuttussaapput. Peter Berthelsen arsamik ingerlatsiniartoq naallerneqarpoq. Talliminut tunnguatsiarami neriunniarta annerusumik ajoqusiissutigisimassanngikkaa, tassami B-67 isertitseriarnerit arlalissuit asserluaqattaareerpai. Aamma peqataajunnaassappat pinngitsooratik iliisa malugissussaassagaamikku. Taava tassa unammiseqattaarnerit ullumi ingerlaqqeriarpata nalunaaqutaq arfinermut pisortatigoortumik ammaanersiortoqassaaq. Taava nalunaaqutaq arfineq-marlunut Aqissiaq Maniitsoq aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq unammissapput, kiisalu nalunaaqutaq qulingiluanut I-69 Ilulissat aamma IT-79 unammiumaarlutik, IT-79 Nuumminngaanneersuuvoq. SAK-kormiut paatsooqatigiipput, periarfissarsingajalluinnartussaagaluarpummi isertitseriarsinnaanissaminnut. Minutsit pingasut sekundit 34 amigaataapput muminnissamut. Tassa B-67 qulingiluaqqavoq, SAK marloraartoq. Søren Kreutzmann. Aappassaa B-67 uani unamminermi muminnissaq sioqqullugu frisparkertitsivoq. Peter Berthelsen, qujanartumik qorlanermini annerusumik ajoqusersimanngilaq. Tassa arsamik SAK tigusiniariartoq. B-67 persartuisa SAK persartui tunisassaasinnaasut tikipallattaramikku, taamaattumik arsamik tigummisuusoq tunisassaalatsisittarlugu. Frisparkiusimavoq una aatsaaginnaq pisoq, taamaattumik aappassaa uani unamminermi muminnissaq sioqqulluunnguatsiarpoq. Siullermeerluni SAK frisparkertitsivoq. Hans Ole Kleist. SAK-kormiut arsartuisa ilaat attoqallaqqaarlugu arsaq anivoq. Teqeqquaniillu. Aallartinneqartoq Mikkel Brønlundip. Naamik, SAK-kormiunut arsartuisa ilaat eqqorsinnarlugu arsaq iserpoq Gustav Fehr. Isigaatigut sakkortuumik aamma aallarteriagaq isimminneqarami, taamaattumik tassa målimiittuusoq akunnattoortillugu. B-67 taamaasilluni quleraarpoq. SAK marloraartoq. Inersuarmi una isertitat allanneqartarfiat taarsineqalaallassaaq tassa, B-67 susaaqqanngilaq, qulissaanuni isertitsimmat itsitaqanngitsumik una kisitsisit nuisasoq. Tunniuteriagaq toqaarsinngimmat sinaaniit B-67 arsamik aallartitsisinnaanngorpoq. Gert Skifte. Tunniussinermini toqqarsuallaanngilaq. SAK-lu maannakkut pingajussaa isertitsivoq. Isertitsisoralugu Qillaq inuusuttoq. Aamma målimiittuusoq ilissisimanngeriarmat arsaq eqqorlualaavillugu isertitsivoq. Gert Skifte. Sinaaniit maannakkut arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Aamma tunuaniit Mikki Brønlund naallerneqarmat B-67 maannakkut arsamik aallartitsissaaq. Minutsit marluk sekundit 30 amigaataapput muinnissamut. Aqqaluaq Eivind Møllerlundip tunniuteriaraa toqqarsinngimmat SAK sinaaniit aallartitsissaaq Hans Karl Olsenip. Kisitsiorluni maannakkut periarfissarsiorpoq. Hans Karl Olsen. Målimiulluni arsaq attorsimavaa arsaq anisinnagu, taamaattumik B-67 sinaaniit arsamik aallartitsissaaq. Takannalu Mikki Brønlund imaluunniit Hans Ole Kleist arsamik aallartitsereerpoq. SAK-miut arsartuisi ilaat attoqqaarlugu arsaq anivoq. Taamaattumillu teqeqquaninngaanniit Gert Skifte takanna piareerpoq arsamik aallartitsissalluni. Sakkortungaatsiartorsuarmik Hans Ole Kleistip arsaq isimmikkaluarpaa. Minutsit marluinnaapput muminnissamut. Qillaq inuusuttoq. SAK-p iluatsinngilluinnaqqissaaraluarpaa. Peter Berthelsen isertitseriarpoq. Arsaq tulliarlaat eqqornagu animmat B-67 målimik saavaninngaanniit aallartitsivoq. Malik Pedersen. Siumut inutsiartaavisinnigut. Unali Peter Berthelsenip siulliuffigivaa. Minutsi taamaallaat amigaataavoq muminnissamut. William Ganton, SAK-miut marluullugu arsaarniarsarigamikku arsaartoqaluarpaammi. Angutivik. William Gantonimut. Malik Pedersenimut William Gantonip tunniullualaavippaa. Taamaasillunilu B-67 aqqaneeraarpoq, SAK pingasoraartoq. Tassa William Ganton nunatta avataanut misiliartoqqaarami Gentofte Futsal aqqusaarnikuuaa, tamatumalu kingorna Sverigemi aamma unammisartuuneq aqqusaarlugu. Taamatullu unammisartuunini aamma Arlungaat Nunani allat unammisartuini malugineqaatigilluarpaa. William Ganton sioqqullugu. Tassa aamma nunatsinneersumik futsalimi nunanut allanut Danmark sinnerlugu unammisartuniittoqarnikuuvoq. Tassalu Muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartumi minutsit 20 siulliit ingerlareerput. Sekundit 25 ingerlariiginnartut B-67 isertitaa siulleq isertinneqarnikuuvoq. Tassalu maannamut minutsit 20 ingerlanerinnaanni aqqalulinnik isertitsipput. SAK Sisimiuninngaanneersoq pingasunik isertitsisoq. Taava tassa minutsit 15-it oqaloqatigiinnissamut piffissarivaat. Mumereernermi minutsit 20 kingulliit aallartissallugit piareeriarpata maani Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput maanngaanniit nipangerallalaariarluta.